Normala we cannot dial content barwani lingua seme kan wero online TV channel. Anda manduni shan kwasnyag mele anon roisne. An wale shanka jandangro kapay dio kurun kina dangro udi jandangro wida bakal Friday. Bana reponen konti lorodian ko de kaling bana kaling kajan kwaseme. Report kana me kan konuniam no. Naga jelung no de yetish ko de yan channel din support de yan subscribe ko de yan all the information kirwan yan content be din ga chamala jekapet no te kon ke reponi te bombom te gor liang ka ke reponi te ti bana raj ke godang diok min yam bana raj balal dunga panal kume a panal chamuk tabdian chaje wut kanasir banarach ka kwide ka do badana chano ngeje mitem bana matin ban yo matini yo jedo ngai kon yala no why reason anan kaje ke mukwaje relocate kaje mobile nan kanasir wai kaje kamalakal kwingu ka ban yo je kaje report mene reported order bala message maybe Doctor Without Border alaji MSF take a warning kiret michikana la nano den artit kaje ka ko ntama wa church shedida long we kamare banaro re wike South Sudan banjelinga report ma la radio den jogman bana wo go ka no Balara jadana chalat a South Africa. South Africa chika rach ka kwi dakma char take raj mkay lat kil ma yadit. Wudu shala Paul mashetele ramkel mla kwer ndiden winemi. South Sudan chaka la do badan dong de malder we nyam kaje. Kari pondang joko ti bana focustin ke bukon mandan le roda bana jaling ka do badan en chawo jekne rajanan chawo gor ka South Africa kil ma yadit kan jwe nan tikaje. Bana more information bana galinga jari report mane ani ban jo chu toker atong ne jo me ke lera me ke kume mente ka apanal kamalakal apanal staying economy cho de lana ka gwase dan chalat gwase me jene major political move ba muktab kwarandi la governor ba je wuch kamala kalbanan kanasir kan ji kuma ko shi kan decide buga we kanasir ba muktaba nan winimi ngaja je gwano na me siyasa shi matot bikan ko nung atiak ba ko atiak wana mweke yo attack nkuma ko bekan ko kok a serious step chwa jiga lamatot immediate ana wade kuma kem yadit dere governor muktab da mata gamala kal dere je woy kamala kal men kune diala mat wanan ka county level la nasir bianga je nona mengu emi chari ala kan ka decision mi betum wan baka fake even including nere kon la kwar tin kujela gujano edong move mugwa baka fek long ko gwadan be so cha report dan jikalat gwas chana jelinkel ramadan la kur ko ba muktaba nan winimi ramaniam ajen governor Jacob Dollar root jenche jien kana ministers ki minister to one telalat kumatidit ka penal chiwokel ga jingone la law makar chikan ke senior official dial chikan we ka malakal sorry chikan jena malakal chi we ka nasir mji chubo ka nasir jagalo neten kon tiene kon te ka kel te ne te tot ngwan wara tiene kana man ke wuni chikan je ko dollar chikan lor ne ya mo ke yo ga cha kok ti mana ngai kona
Chana jogono bia lade sign post ni cha sign post ya lade ken ya jak lor ke so dia je mi cha video ke dendi ne ne le roda na me wo ba base dung de ni ba jo lat kanasir cause cha nasir cha bi nyo kap anware nangen winami ko jen gwadan de korteten ba nwar ba ko ne ga tiak ba nwar ba ko jo je tiak ba ga nan ka ba jo kwi Ethiopia che mi shi ne dia le kan jo kwi Ethiopia na ka ga nwar le lat mi shi me ka jen kuma kin mi yadi dan dana jen kamala ka lat ken no nan kan muktab nan kan nasir ko ba mal ba jono ko ba kun ba ja ka ja bum no yen do bran lat kan ja kan o ba citizen ba mo ya kwak ka to ken kon lat kan mo mo ya na ka kwak shu na everywhere jong le shu ja ab na shu United States shu ja gwata kon en western kan gwata kon shu na ten ka kon mi cha to ka ken mi yadit ka lok da ke ke nyere ka dak mi charo ba nwere ba ka dil ja ka ne ti like to be chuch to be chuch ba luang na ka te jo mu chalat gwasme State Minister of Information wuri shala Peter ngojo ramdala le relat ka government dung apnal kamal kal janna mani a promise mu kwal fulfill je yadmi ko ya ki jene bikan office bukan nan kan nasir gor ga jeno began war bori do nak teka ko cha gor ba teka ne to bichu ko malakal so that's the reason why non ke dich nan ga kan nasir kan kwadi alatine ko ba gor ba nur ba ko nek teka that's the reason why right now lat kan no ne de kon chichu ka nasir kan shi kan minister dial ko ne de kon jegene ci Jacob dollar me ca blad ne dobe ci ge ne ken yadi ci kede jogono ba muktaf ba jenan kan nasir yen gwadana bo ritin ko jen gwadan ten security teten no bo deal kan ne ka teka ya je that's good gwaya wera ko kan ne ko deal ka ya nyinya ka nakaka ramu mo ci kon no gajen a campaign you will talk about that campaign again dung queen kware jelet kanamo then Jacob dollar already charge ko no kuwe wurin ginimi so right now mi ko to guru na ngam babel mi dong te gare mi to kus na me chabe tok lora bang sir mi ken me no dong shi ngai kan jo no anyok lat kan no shi ke 10,000 people shi kan ga join kanasa na tele 10,000 people chi ne dial ka ko ro jikan nen yen video ni ken ne video ndan shi kan release ten ne to ten long shi kan ne one just ne to chẳng để camera đi nên bọn nó đua bàn như thế kia cô cần chỉ cần chỉ cần cái threaten anh ơi yên vậy khi yên civilian vậy chạy gor wajar rodun ka border ya kui border Ethiopia lo lat kano binaw ching kui Ethiopia instead of not ching chang ba jen territory ba ko lo chang aja kan ne ken ko ne chikan ka bribe ki kana mo ke yo no de ko laro men nan wari lo ngode adar right now ko dar me ken kon we lo do den ya diere chang te mi je to la gu jeni jedu no jen dini jen baru mi ko je to urun bana ko lo wi hen o ai do mi cha mi re gwa te dan der ko jang lat ke ken wari so right now mi cha nan wo che governor Jacob Dolo che mu tep chana ngana ser e move dit ko ba jen corridor mo dung territory dung ke border dung Ethiopia ken South Sudan bukan secure ko bu Nuer bukan gang kuch ku Ethiopia jen ta dan let ken je very shame long boko de ne ko der ga gang kuch no mo so ban je consider no che kontu ngaji ter ga so telum dit den so mu che ken me ko right now cha mu tap cha nan kan nasir already che ke chugo nasir ko che chugo nasir ana che tele lodien bu ko nganje no ci men cha lat point de Jacob dollar ken krim yadi cha ye fulfill already ke jen kui campaign ngam dan let ken ko me a campaign you know the campaign again ko mi dong she campaign dong de ko la okay dong bele te ka gwad mi mo bi ngwan buri ale ka but no she jan ne me campaign jan cause ngai kon dia la kon lat karo den so ko kuje money a Jacob dollar no chen mi ko ne na
jen che mission de ano che fulfill already ko che me chalat che realika je concept to are kan top chi konen ano ramu te jena mande kan witen koken den ko be del ke jen o dal kan ko dong chi ko yo shu ba nasar dan dar ba je longa ka ai kon kor cha per pin bang cha na mo ka bot ke cha na nak na mo mediten ana so mission na me chine dia chi gen so mi cha ling no ne e te kan ne di chelo jok ti lo kan nasar ko rai na lar kan no ne no te ne ngwan chi lo jok 10,000 ka video that number even 1,000 people chicken shop. So when you look at the video don't me jiram chi video she good so mi shira me militant amma ngai ko ne long wasa be ko ne dial cha ga joj ngai ko ne tele dol goro me de galo garten de go gar gwada den tele dol wal militant you know chune ne dial tele kon so right now again challenge nyam mo kan wer kon te cha joj kana sir kan wi dial ko ken ka again menen yana no an kum kem ya di che goro bun wara bi kan pur ka bel ko sen goda gon kugul benten ngoda kon kun wala la pur ka belten so again ko dan ku kan leweten so na me ku increase me suffering of the Nuer people tin kon into kanasir ko mi shiga jere wujen dong don wade ga lewe pur de kan belken de kan pur right now ngam lu pur ka jano luj kana la luj kana ni sham so tel mi shalo binas biga ta ngat garo so right now lar kan no bana nget Nuer ya liga jen so chana ibu kai chibu ko tok bana la tel Nuer mi te nasir right now so ya mu tap chawo mu bun mi shi mi kan la de there's nothing there. So na me medicine shana ben ka another report dun nasara mo mi Jacob dollar che weten bana je le Jacob gwaten be but che chubo already ka nasar already te ga nasar one thing me dong sha pal jok ala ga de dwal kan ka malakal kan garden ware so jan mo move kan office ka jamo even jang lokane longo de kwade nang nika nasir we mean that right now balan ware bibin nyenya karodian so muktabandi do tong mi ka kwar ken kan jang kan attack you know ajan ta dan ten so should do ne would men a symbol again you know wo bibin nyen kan ware jan ne cha ngaje ne cha tu na kwang chora le cha kam kwar ko ben ware baka doch and he did it chala kam je ko dollar tem go ben ware bu nyaw liu ka liu na that is what kid is doing jalan ware ko bi te tar karodian ano ka kwiko be jabbe be benefit ka tichire tin anyway one I will humanitarian ne de ko tup ko lok no take a warning ki rach mi chigana jogo jano en wode na artit ke je warning lo no de yarudon tit kam jeng mi chup ke mi jeng mi be Doctor Without Border KGMSF no chika rach kana lat ka kwiti ka ching ne jegdo kon rep karodian re wika South Sudan no Canadian chikala do ne 1,000 people chaga displaced kor chaga jojo kuma kirmi yadit kana condition kerik ukan ngamare ko rodian chi wana kan ko wepin chikana la don gwaza ngeno ne right now la kuma kirmi yadi la SFP de la joy kan civilian shi kan gwada da na ku civilian tin bekan ga joy so for that reason wa situation che we gamare banaroda special good kon ikan kalat NMSF Doctor Without Borders kan wone de kon shuje long kan were kon ta jongle kan were kon ta panal state jane de man cha ka force ke cha ka bom no janare dor kun mo ga tane dan ben bal wido no mo te chi ajen baye nak ka report mi kalat gwasme ka ben ngara yekel report yana kan ne kan at least ne de shob ke kin ti jandang rewu de dh ano sika gn sika wodar shal ke shil kanene ti chop ke 28,000 people kinni jandang red badak shiga jiyan ci wo mi shal min kaman godang rod ci na ci potten ke ken kor kon ci tok wata na ci jiyan ko cha dor ken cha ka wang barana rod ka shuka gwamnati cha targetin kuma SSPDF so ci jo mo ci kanalat kan store membe je long gwad me ke report kana lat kana tan enten kon chuch tin chang na tarjen ko tin ne chang na tarjen you know te tel gwad mo gaten ti chang ke bet ci kume kel mi yadi jana ci displace ke dwal ko jen dwal ko ne de ti mu gate dore ken don de ran de kwany ka sha kel mi yadi te de kwany jen te ga tam ka ko re shi ka bet ka jo ran chala de kan ti kon ti la jemsel
wacha jobe jalunga ne dit ne to wan chushkan changa ne tarjen ni kwana sham kana be ni janalong ke kwiko mi chatuk akir mi yadit ka lok de ka dak ma char ko dong ba dak ma char dong mi cho kwa ka je dong de dak ma char de win he afraid of losing seat, losing power. So right now ne dial shinga la ne tel dor tel ko ko jel ga ka tel kon nin surviving ala lat ke chabech no de survive de tegde ko jan la na kula ti jeno humanitarian de na de kan kalwak kuna le te ko ba met ba je ti kan re kon ti la humanitarian so it is bej. So right now thousands of people ne ri kin to wen yam te kra shi kam dit ka South Sudan ka ngam ba bel kuma ker me yadit tana men cham kan jidien right kon cham ngana tuar telemet telekon jakon wo ko ngajen wodi larik ki situation rep kan rodian tuone kan kam wo kapin de shen mu di de nen meta ga gad tiene telekon mi cham gad che mu ka jota dit gad chicken wet ko telekon mu gwa ka telepit gora matke tele gota kon na la toiten ko na gwa da dana ben yalbe ben kaja to ne da shuje long gwa da me kari poda dana shalat kashil awaka gad tiene gatu wanakan watale ka kon morong ka kormi cha tok akir mi yadit ko ben Jesus dandial be ka terrify ka dwala ko de na de ga cheng agwa ko de randa ko no lo de jadar ya kwan ko kwar mi ya kwan by the way o dara tin ko onte latke dara kelen but kir dwala ko dara kwar dara jelus right now ne de shuj ka bekem yadit chen kene terweni kene ko na ci dab tangat ken shush ka gatal met mi cham kana doctor without border kene to kan wak mutot kama dan te tet kadien kene on kan lo no de na de kan kemiet dindo kene nana kene peg na china chi kan wan let ke lon ko de kene ko na shush ten cha ju ka panal ka jong list de kan galwak kemiet de kan galwak wal you know but I am right ko na tamna ko ri chi kan wan wa ponde ni jo chala kolora charo la nyoko mere broda anyo ne de content when mo wachi choche tuok ko di tele goto toy naten ni chamana ko ko teten de ko la tele tabundi puaka na cha ko de ko la na jena mo ni piru ma ben ga chak telikan dong ne tie ga yer okay shit ko ngai kon te kon ke subari be de randa mat ke piu ten but kana bicham der be jamat ke nyok kan all the places ten kon na ko maten kan cha ko payo ko mi ken yadi ku kana la jugo no jan chine re gor chemoni jin puak na ka ji ba ji pin guardian ba ji next so you are gone chi kan MSF ki doctor with that boy kala no tang gwana ten kona cha na cha jo ten kan nan ke long chikin long mi shup kan ka so changa lok cha na da lok ba chang do teten so right now too much lat kan one ne jo kan ni ngwana one ne ko tame sinara baraka chipeng di charo da bar gwada dien gwanna ko ken awabi jwatu man bo de rep jo kana da one ne ka gorka gwata te ka pito go cause and place mi congested ke china chi kon wan la te ka tun wan ni bitwo jeren jo chala kolora la na la kan ne ka ko mi tele sanitation tele latrine tin kon kuna la oratan la siang la be jelong kwana jogo no la pula ka la ka tole mi tien gwal mi take piu cause china me charan che bile jak so na me amila road right now kuma kirmi yadi right now ka jenta chuna ka je chikan deer international organization on kan along anodong de wejal to kamal but kir chenok kir wanga dwel wanga tech wanga dor kana ka kuela kwaktin konti la kwak civilian ko kan widial ko naren barton ne la dutin ngane ke kan SSPDF dugu de lo wang do kwana kwana sha ban pin ko nat rob na gwada dana barnar tin rob na tina jena mat ko la le rishi bu ponen kum kel mi yadi beteka chang mi mo be kurbe kap chonga je na me shi dwal teram dal but
gor kamal no chike miadit kan mshena mokana je choose so chidek ga rodi rep right now so na me gen situation dan le roda wa mu ka na cha kurcha de caption ke chike miadit che mal che no wa bene de man kan long bu ko luka wa jot ngwan nong baro den dakre wi so Sudan ka batene de ngwan nong to bejien re wi ka so Sudan ko right na ngai kone en apenal right kone tem tel mi chala civilian apenal jongle civilian tele civilian ten wen mo khelu jane dial cha ga joj Nuer dial ka plan mi chare le ka akum kir mi yadit kana Nuer ten kon te kel ga je sikan dier ka chodan shu ka chema ne ken right now just like di long mi shikane me so chana kujen wana kama ndana lero daga Queen Malka report ana shalat ana de kwa daga Raikel bana jo mishala wul mishala Paul mashatile ran South Africa che masi che lat Jesus Sudan en kon shiwe widen jen bana right gwadme so amu chikan lat ko ngai ko na kem yadi wuda bunga che golte mal mdeben kan yo jen ba ka South Africa so mu che wini mi wakan right ka South Africa ka Queen Malka aban manan chikan lat gwadme kan South Africa ban je nyakel South Africa kan mal an oba bente ka kwar Paul Mashitele Sharach ka Queen Mala ka South Sudan Again, peace depend on the leader of South Sudan. General, take an kon la kwar which they weak South Sudan. Jalado nene. Again, international partner, key international community, they can look a lot talk. But chicken rich nenden ko right which mo chicken gademen gagra ki chicken gademen ger. A shang mane jugano ladamal kino ngamal. Tele ko long tele ko power. Bade ne chum ne yeno yena mal gwanejen a generation ne ro lun chine de me replace ke chine de men ger kuma na na jena ke de muto ko ga yene ko na ruich kene kon de dorunde jeger so ano bi mal ben te ga jin self ke me yadit ano bi mal ben te ka doctor machar leader South Sudan kan de content ba mal bino munyo di en kwer baro din yai ko ba mal ba jeno en kwer ba din let ka kwer radien en kwer ba kwer din ba jadil ngat yo ga self ke me yadi den ojen ngal doctor machar la da kel no mal so ko bi mal bere ke South Sudan ni jira mo committed ko bi mal ben le ne kan duplite a shiga ba jalon gwa sun ka duptin kontin de international partner de kan South Sudan kan bakaja so di South Sudan de kan bakachar ka de ko ka do dan de ko nyam kaje a shan kan be involved the long bi kan ke kontin la kwar ka South Sudan be kan ke pressure wa de kan sharp na de mal der ben kaje de kan la de kan ka chum kan de kon la kwar especially kim yadit kan countries ke organization ten kontin chadono de ka South Sudan de kan look Africa Union akel ya Africa Union kan ita nyam no gurga de South Sudan de ta mal but sikan kim yadi sikan de pressure and we no mal ne shall ke gat ala intergovernmental authority on development ji gat ba let kan no sikan kim yadi sikan de pressure ko kan they just simply giving advice kan mediator ne kan mi kire lok teleka long teleka power so ne reti let kan kel ko de maler ben ka South Sudan let kan ko de maler dana chatanya la 2018 peace agreement there we got ajen mu ko preje ko le ben ka je ko ci ken kir kan dak ma char ke 2018 ci kan jaga bu let kel won kin daro de wal badak ci kan ka tom kan kwa dangro ci na mat no ba mal ma ba jala ci na agree no ba kur kir ko na la rodian ka kuidien nga dangro ba del caption namane that was agreement and then ade ka let kel but entire dane changwani yo pinga je shit ka power sharing chawan yo mutul ka ke anga wudi shal ka me kel mi yadit e kir logo bi mal ba we wonya mane now nen kone ko ci kel yadit mal ci je lok we seen displacement ci kon
juje joy ke civilian ti konanen chodi shush kanere kona civilian ti konanen rewi ka South Sudan kelo karwa na mi wote ke election ke ko kwar me balat wal kir mi yadi kan ro do kor yal kan obi malbe jeno me kondi ala eno ba ko kwar ba jalat gore letun wan gore security gore mal gore bu kwar ba ren net kam miken meteleke kace na roj ci kwar ci karwaj ci kan mur gwat kel de mal der benedi kamala kula be gwada rana ci kwar taade de yalika eno bi nyur gwaskel ajen mu kwa kir mi yadi kwa jele pressure and it ko la South Africa kana international community eno kir loin da pen machar amala be we ka dialogue no ngamala ben bi akula we ka kuin kwar tel kuin kwar ki kuin gwen de lat gwad mi mo to korte tere wi ka South Sudan and yet kir kuin sis kila jeno jen wana jeno de mal der ben sianen no kir sha gwat kana de konti la show leader la religious leader ka South Sudan me cha jogo no kir lum da kan char ko bi malbe ben so ci kir she lok kir no tel munan yetin yene de konti la jiccho cho leader ki kwalwa kot cho adun mat kin kuma ngai kondi ala contribution dan latke e jullo kusmi ki ne de kontin la kwalwa kot kon population ke lotel wa kot so ne de shuit tagare lwa kot misha kir cha da kula lwa ka cha da chon makanan da chirkati an abu kiro lwa kona akir chan le la che tan ba gora na tede je lwa kala ne ka ko zurun ba backfire ka je long gwadan tan ya mu we too late bu South Sudan ba je ko already awe ne ka jan juba no mone so right now che ko ne no kir che lok to right cha la ji South Africa che lok to right cha la ji Nigeria che lok and many other African countries kinala ubone across the continent and oji Monaco ken you can kill no normal the only thing chicken la de long no de la let o de dakuma cha de di lung dakuma cha rabirar bu ko bor kapchong bi malbeben kim ya di jene no kene dakuma cha dia chega joerar rewi ka soldan so tel dakuma cha tel jamu tel jalong tel je power ki tel ja authority jen ku kire ajen nen ku wana displace ka penal ka jongle ka United State ko ba ku le gudin mon no chiren ma char tel power ba tel ko mi shoda ne lat ko right now ko display civilian kan kuma da kuma chala kuma spele ayo kana kon jojen full they are there within South Sudan bitken la wi kana rodian gor kana civilian ka jen den ba chulo la da ken ke kum kirmi yadi ko akire jogo no jin 10,000 people kan lu shire me da ne shina jagali ko 2013 ne de ti jango ko bu koren biolun biya we ka dialogue ko tela other way mbiben ko bi mal bin gaje atelo bna bi nyur gwat kel ba mal ba jalat but kir shegor kir jen be dial ba ka ko bom ala use a dictatorship ramen mo jeno ba ko be ka ko bom cerementi Uganda te ke je ta da nen ko latke Museveni atam je ga long mu choro lot so na me da la jen ande queen yaka queen mal ko men chalat ka South Africa jo kan kim yadi den wonene luen doctor mu char ko bi mal beben ajan the only option ajan the only way bi mal ben ke je mi che goro bi da mu char bulun we are afraid telman mu ben ka South Sudan bu ne kore bu ne kan ko wonyam kay nyogba tan yogo no jin telo la de no tik queen kwar mu balat queen kwar balat enimi sia kon mu gwaskel Misha you go askel yen kwarka sharaj and then yakulu like a quick inquiry. Tell a queen quar me de bonijan ka we take a diject to octen. And your queen quar take a requirement. Take a thing with an order queen quar de jalat. Manyam Tim shall permanent constitution a la bon money. Bon one man cha agor ko cha de nyom garage kana kon complete tikire logo no bajalat jalano bajalat after election. Tikir mi adid bo jamudo dian che nyoko mbeleja. A population census queen not ba pig not ba de queen tikir mi adi chenyo kumbele jabo these are very important tell any day kwine ka kwar a tell population dien a quick can peg dien che dem to gono queen kwala lat ka gwas dana cha pig na ta de queen den dia shure ka mandana gori no de yen lat so ne me a report da end work a kon we ka final report dun kir mi adi ka quick jwadde kir mi adi de wajere che we ka mare ben ro da ka South Africa ge den kir sharo da rep long ka ta dana chalat ke ja na me ai tega woni mi cha kula tubgadu mi waga ne dialan wona kir mi yadit
mu wete gari mu ye jak yene di ala kontin tire ka juba awa be jamat ko do war chala wote gane di kwa ku kwa je piare wi ka South Sudan ti go jeno de gwa kin yadi de je gwalakan kamu wetu ogono biana no bi juba badak bila wanne di ti cha displaced ti kan dong mata ga malo chu juba cha bata ga mal ko wayna wati ga bon ke team terwalan tama titar ka gwa kin yadi tare wi ka juba ana do dan chala de wodi ngano pala ko kilmi yadit aji te gari mu beto ka je gwa dan te tin ko te de dual wal by the way ala kan chi we commission dangro so ji kan alar no kire te ke je ne shalin ne te ko organization te chirwa te ga dim man kan ga kamne de content ta ka parliament ka juba ano yana kilmi yadit alat ke physical examination a medical story da an aike ko en ken mucce te gari mu chitwok de we dan da wore yire kam chiro da de charo da nyom je roltan anyok ke tele je successor miche lu ke te mitu ga je taram mu miche kwan ene da kuma char jira me da ne kwan ga gwase dan ka cho nyoko mi ye ne je te de yen ka te ma da kuma char anyok ram da ne je gujino da kwan de we ga gwade e wuri shal ga me bol mel jare te jen so taram mo miche ne kamrar tenent kan ko nanga je ka court ko dong de je wuluk ka dore danan chalat men kwala yen kum kirmi yadi so all this information kati bom to gorliang kete gorgech an bana nyo je kari podadien mi jira mi jedit kan online tv channel gor jeno jin bi subscribe ko bi char bi jatu bu gwasmo bana je kari podadien an bi atagamal bye bye